Sakantikon rimchaksoa changsatai ia Raksal Dalbol Chira TV channel-ona. Ripengrang, anga na·songna da·alba mingsebeatani kobolko ra·baaha, je kattarangko parakatna skangba saoba mande gital ong·engchim ong·ode channel-koba subscribe ka·e donana gualpanabe ba subscribe ka·atpabo ba like ka·atpabo ba support ka·atpabo. Dakemina ian aro saoba nangchongmotgipa katta ba kobolrangko sokatna sikengchim ong·ode na·song comment section-o uiatna gita man·gen. Ian na·songna da·o parakatna sikenggipade ian namen dukni katta, uni gimin na·song bon·tisa video-ni clips-ko niangchengbo. Ia da·o mangmang Mendalo bike accident ong·a. Gari baksa chagakaha ia. Bike-de obosan dongjajok. Da·ode na·song adita video-ni clips-ko nikemina ma·sigenok ia a·sel ba obostara Mendal ramao bike baksa, sumo baksa ian chatinggrike ga·supile accident ong·aha. Ian bike-de obostan dongjaha. Ia bike salbagiparang sakgni mandeara ian Chutiparani inemina uiataniko dakatenga. Bisong aro ong·jok Gokul Bajalona bisong re·baengachim namo. Unosa bisong ia sumo bolsaming chatinggrike bisong accident ong·aha ian Mendal ramao. Ia obostako ba accident ong·gipa a·sel ba obostako name nigenchim ong·ode, ia bike salbagiparangni bisongni a·selan ong·a, maina bisong wrong side ong·amo. Uni gimin sakantian gari gora salpaoba name simsake salpabo, jedakode indake turning-rangoba aska salaniko dakpanabe, maina horon on·bo aro uni kosako bingsip bingsip dakerang turning-rangode aska salpanabe ba ka·sine salpabo, simsake salpabo, maina da·ode sakantian accident ong·anirangsa an·ching bang·e nikna gita man·enga. Ia bilside ian ia sal somoiode ian accident, accident arakosa knabataemo. Uni gimin ia indakani somoion accident ong·en an·tangtangni janggi tangrangkoba gimatna gita nangengaha. Ian bang·a sal somoirangon an·ching nikna gita man·a. Ian accident ong·emina rang·gitik an·tangni janggi tangkoba gimatnarang nangamo. Uni gimin ian turning-rangode ta·rake speed-rang re·panabe ba horonrang on·emina salpabomo. Uni gimin an·tangtangni simsakachi ba basakobade jokna gita man·a ba baitaba person-rangde safe ong·amo. Uni gimin bebe gita basakobade agana man·ja, basakobade ong·aiamo, donchaosa pangchakaia, jedake simsake salgenchim ong·oba uan mikkang, uan seng·a dake salbagiparang chatinggakatemina uan a·sel ba obosta ong·aiamo, ian dakerangba dakaia. Uni gimin man·a dipete simsake salpabo. Uni gimin ripengrang iasan aro angan dake ma·siatna sika, uiatna sika saobarangde maikana video-ko mesokatade rongtalja inemina ba bon·eba mesokatsrangja inemirang comment-rang ka·tokamo. Anga iani bidingoba na·songna anga aganatenga, bebe gita video-kode bon·e mesokatjaenga, maia mesokatnaba man·jaenga, maina bebe gita ia blur ka·ako na·song rongtale mesokatgijako na·song nikenggen. Iade maina an·chi pari nikgiparangkode, uchi an·chi jokarangko an·chi pari nikgiparangkode, iakode YouTube-o upload ka·na gita man·ja, maina community guidelines strike chinga man·genmo. Uni gimin chingade ia an·chi pari nikgiparangkode upload ka·na man·ja YouTube-ode. Bebe gita na·songde chanchinaba man·a, maidake man·jani chanchinaba donga, ua film-rango nikemina an·chi susi dakemina ude an·chi ong·ja, ude colour-sa. Uni gimin ian dake dakgiparangkode, dake media-rangode, dake YouTube-rangode upload ka·na gita man·ja. Iako blur ka·esa upload ka·na gita man·a. Ong·jaode nang·ni YouTube channel-an nosto ong·gen, ba angni YouTube channel-an nosto ong·genmo. Uni gimin ian dake dakgiparangkode, an·chi pari nikgiparangkode, ba maiba a·sel obosta ong·giparangkode, an·chi pari nikgiparangkode, ukode nikemina video upload ka·na gita man·ja. Uni gimin sakantinan anga uiataniko dakatpaenga. Uni gimin negative comment ka·panabe. Uni giminsa chinga blur ka·emina an·chi pari nikgiparangkode blur ka·emina video-ko tariatna gita nangaia. Maina indake an·chi pari nikgipako joljol video-ko chinga YouTube-o upload ka·genchim ong·ode, maina chingna ian community strike-ko chinga man·gen. Ian chingni YouTube channel-na kenani ong·amo. Ian direct bisong mai batai uni gimin na·song chanchipanabe, indake chanchipanabe, uni giminsa chinga blur ka·enga, chu·oniko mesokatjaengmo. Uni gimin ripengrang iasan angni uiatanide, uni gimin changgipin video an·ching grongtainamo, uni gimin nisoenggipa sakantikon mitela.